Við ætlum að spila svipaðan fótbolta og gera það móti hérna Oxford. Nei, móti Linfield. Við höldum að þetta, ja, þetta verður bara þetta svipa styrkleiki á liði og spila áþekkan fótbolta og við vorum að eiga við síðast og hérna þannig við munum að nota vængina svolítið vel og koma með fyrirgjafir og hérna reyna að spila í kringu þær og nýta föstu leikatriðin okkar og ef það gengur allt eftir þá vinnum við. I think we're going to win. You know, if we play our game and move the ball around, I think we have a good chance. Bara mjög vel, við erum bara allar mjög spenntar og fyrsti leikurinn gekk bara rosa vel og mjög góð þrjú stig, þannig að við erum bara spenntar fyrir morgundeginu. The first game, you rather quiet for you as a goalkeeper? Yeah, very quiet, not much action, but you know, I'm okay with that, we won, so happy with that. Einhver sérstök atriði sem að þú tókst fyrir sem að gengu ekki nóg vel í síðasta leik sem að þú svona vilt að stelpurnar bæti núna? Já, og nýta færin. Við hérna hefðum getað nýtt færin lítið betur en og látið bolta ganga, þú veist, það var pínu stress í þeim bara, held ég. Nú voru þetta reynslu miklu Evrópu keppnis leikmenn hjá okkur, búin að spila heilan leik og nokkar búin að spila tvo eða þrjá. Þannig að hérna, þetta eru reynslu miklu leikmenn orðið, þannig að við sjáum til hvernig. Ég held að þetta hafi bara verið líka pínu stress svona á til hjá þeim, en hérna, það gerðu margt mjög vel á móti Linfield og það var erfitt að brjóta þeir og bara nýta færin bara núna að vera lítið betur og þá fer þetta vel og þá skoði stöng og skrúnu víti og berga á línu tvisvar þessvar þannig að hérna, ég get ekki verið mjög sáttu við nýtt en þetta verður betra núna. Dreymdið þið eitthvað að spila Evrópuleiki? Já, þetta er alltaf markmið, bara koma sér lengst. Maður horfði nú alltaf á þessu stóru leiki sjónvarpinu og maður vonast til að vera á þessu stóra sviði í daginn. Did you ever dream about or think about, you know, playing in the Women's Champions League? Oh, of course, all the time. That's like definitely top of my list. And it's here now, so hopefully we will actually go further, I think. We have a good team and I'm excited what happens next. Your feelings about this first few weeks? You know, I've had a good experience. The girls are great, the coaches are great. You know, it's just been a good time. it's been a good experience. The team has been great, so no complaints here. Gott stand á hópnum? Frábær stand á hópnum. Gæti ekki verið betra. Við erum bara með fullkominn hóp í höndunum í rauninni sko. Er bara svona pínu veikindi en það ekkert sem drepur einn eða stoppar einn inn þannig að þetta verður bara allir í stuði. Yes.